Acacia love, kunda ndabivuge, ko ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane kama, uri umwami wanje, reka ndabivuge, ko ndagukunda cyane rwose, undira ndabivuge, ko ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane kama Yesu Kristo, ore Kristo unda, reka ndabivuge, ko ndagukunda cyane rwose. Dawe wa Yesu byagiye mu ijuru, wowe Mana se w'umwami wacu Yesu Kristo, wowe mukunzi mwiza wo kwizerwa, wowe gahimbare k'imitima yacu, wowe rutare twegamira ko tugashira inyota yose dufise, wowe mweranda w'Isirayeli, wowe mugisha n'umugwiza wacu, wowe waturinze ukatwimana, ukatwima urupfu rwari rudukeneye. Twarasobanukiwe ko shetani idafise umwana wo gutanga, ifise abaja bayo, ifise abasuku bayo, ifise ibikoresho byayo, ariko wowe warose umwana wawe w'ikinege, imfura yawe, ububasha bwawe, bukomezi bwawe, bushobozi bwawe, uwo byose umwana w'umuntu akeneye kugira ngo abe yarambye kandi aruraniwe, uramuduha, uramutanga, uremera arapfa kugira ngo muri twebwe habe ubuzima, muri twebwe habe ukuramba, muri twebwe habe ukuroranirwa, muri twebwe habe ugukunda wakazi. Pawulo mweranda ariko aravuga ibya Yesu Kristo, yaravuze ngo arongera bikandenga, ngo byoroshe gupfira umuntu w'igikundiro, ngo ariko gupfira umuntu nkanje, umuntu mubi nkatwe, ngo biratangaje. Barabibwira Abafilipi, yarababwiye ngo ndi kwiruka kugira ngo ndamumenye, ngo ndi gusiganwa, ngo kandi siniruka nk'uraririye gutsindwa, ngo uko ndashaka ndamumenye, nongere ndamumenye, ngo menye imbaraga, menye ububasha, menye ubutware bwamuteye kutwigura kandi twarabogowe. Dawe turi ku gicaniro cyo kuri iyi saa moya, turi mu izamu ryo hagati ya saa 12 na saa 3 z'ijoro. Ni izamu risozera amazamu y'uwo munsi, kuko twarahereye umunsi ugitangura saa 6 z'ijoro. Dusigaje iminsi 39 ngo tugere mu nsinzi zacu. Ku mateka ya Bibiliya, iri zamu, iyi minsi dusigaje, Abanyisirayeli hari igihe bari baratuye ko bakeneye kubaho nk'uko ibindi bihugu bibayeho, baranga integuro yawe. Nawe uravuga uti intege zanyu ndazizi, reka mborohereze, ngo batorera umuhungu yari mwiza cyane mwene Akishi Sawuli, ngo uramubaha ku buryo butangaje ngo bayobore, baranezerwa. Ariko iminsi 39 ngo yayimaze abundana n'ingabo ziwe, kuko hatari bwaboneke Dawudi yaraje kwica Goliyati. Reka tubicurike gatoyi, kuko waduhaye ubwenge, kandi waratubwiye ngo nitubura ubwenge uratureka.
ntukatureke nyagora ku ngoma. Turagufise nk'Imana y'ubwenge, turagufise nk'Imana iri muri twebwe, turagufise nk'Imana ikorera muri twebwe, turagufise nk'Imana Yehova Shama, Imana ituye muri twebwe, ibendera ry'ubutsinzi bwacu, umushobora byose, uwuduteturura, uwudutera iteka, uwudututumuramwo icyitwa inabi cyose, ineza ikagaragara muri twebwe. Reka tukwisabira iyi minsi 39 ngo dusigaje ngo dusozere umwaka wa 2025 twinjire mu mwaka udasanzwe 2026. Udutera iteka, udukure mu kavuyo, udukure mu gisuzuguro, udukure mu nzangano, udukure mu mibabaro, udukure mu gahinda, udukure mu kavuyo, uduhe umugisha Papa. Hari ibicaniro basogokuru batwubatseko, natwe ubwacu hari ibicaniro twubatse iyi saha twari mu kabari. 1 2 3 saa 3 z'ijoro turi mu kabari, 1 2 3 saa 2 z'ijoro turi mu kabari. Nitwari tuzi ko ari ibicaniro bw'inyatsi turi kubaka ku buzima bwacu, ku miryango yacu. None Papa, ko uyu munsi iki gicaniro turi kucyubaka dushingiye ku izina ryawe rurema, wewe se umwami wacu Yesu Kristo, wewe se umukiza wacu Yesu Kristo, umwadukiza ingwara z'ubwoko bwose, wewe se umucunguzi wacu Yesu Kristo. Pourquoi pas tutogira umugisha mu byacu? Iki gicaniro ni cyawe Yehova Nisi. Twabanje kwisobanukirwa, twabanje kwisuzuma. Uyu munsi twirigwanye nawe, uyu munsi twagendanye nawe, uyu munsi twakoranye nawe, uyu munsi twunze isezerano nawe, uyu munsi twitandukanije n'ayandi masezerano, uyu munsi twibahoje ku makarande yose. Ibyaduteza kuba imboregwe twabyanze, ibyaduteza kuba imbata z'ubukene twabyanze. Ntitwakuryajanije kimwe muri 10, ntacyo waduhaye ngo tukikwimeko. Twitandukanije n'ibyatwita amazina y'indaya, twitandukanije n'ibyatuma dusuzuguza ububasha bwawe muri twebwe. Nitwibwe, nitwasakuje, nitwatanze kandi nitwasabye igiturire. Uwiteka, why not bless us? Niki cyotuma utaduhezagira? Niki cyotuma utatubohora? Niki cyotuma utaduteturura? Niki cyotuma utatunezereza? Tugira abanyamugisha kuko turi abana bawe. Iki gicaniro umubavu mota neza kigiye ko nuko dufise amashimwe mu mitima yacu ko turi bazima. Ntidushobora kubifata minenegwe ngo twirengagize ko arabo twaramukanije mu gitondo batakihari. Ntidushobora kubifata minenegwe ngo twirengagize ko arababyutse bagaturuka mu muntu ariko batashe bunyama. Harababyukanye umunezero ubafisa agahinda, harababyutse mu bwishimo bari kukigandara. Suko wabahebye, suko wabataye, suko ari abanyabyaha kudusumbya, ariko ubugombe bwawe nibwo dushitse kuri iki gicaniro. Ariko kandi Papa, turacafise uwundi mu bapfu, ko tutakuryajanije kimwe muri 10, tukaba tutabohorewe imigisha yacu. Twongere tubwire icyo twokora iruhande y'isezerano twunze nawe yuko tutazokuryajyanya, tubone gutetururwa, ibyacu bibagwe, amahoro yacu tuyaronke. Abakenyezi biro bagupfukamiye ngo abagabo babo bakugwe ku gisuzuguriro, abagabo bakugwe mu ngwara. Papa, nta mpamvu yo kudaduha umugisha. Nyagora ku ngoma nta mpamvu yo kudaduhezagira. Mwami w'abami nta mpamvu yo kudadutandukanya n'igisuzuguriro. Duha umugisha rutare kwacu, duha umugwiza agahimbare kacu, tunezeretse.
tunezereze. Twarasobanukiwe ko atagicaniro kizongera kutugera ko kubera iki? Aho turi hose, aho tugendera hose, aho dukorera hose, turagomba ku izina ryawe ryubahwa kandi rimenyekana. Nawe duhumugusha ugaragaza yuko tugusenga mukore no mu mutima, tutandukanye n'imvunja zo mu mwuka. Tuguma twiyaga, tuguma dusuhuza umutima, tuguma tuvuga ngo turarusha, tuguma tubabaye, tuguma duhura n'ibirozi n'abarotsi. Twarasobanukiwe ko iyo twambaje amaraso ya Kristo abarozi badukikije barahumana tugahumanuka, barahererwa tukoroherwa, barajya mu kavuyo bakembemba nk'inkiri kirembembe iri kunda, natwe tukarukina. Tuwite kugira neza utera iteka ugatetura abakwituye bose, ko tutakikuryaganya, ko tutakikubikira. Twamenye ko ufishe ububiko kubera kutoduhezagira mugabo. Tugira abatunga bawe, tugira abasamura rw'abigiza byawe. Nudutuma mu bagwaye turabasengera bakire, nudutuma mu baboshe turabasengera babohoke, nudutuma mu barushe turabasengera baruhuke, nudutuma mu batagira gahimbare turabasengera bahimbagwe. Papa, tunezereze mwami w'abantu, tunezereze rutare rw'ubuzima bwacu, tunezereze gahimbare kacu. Ntituri guhangana n'imigongo iri kuturya, vuga rimwe gusa. Ntituri buhangane n'imitwe iri kuturya, turacyagenda n'amaherehere bikemera, turacyagenda na prostate bikemera, turacyagenda na hemoroide bikemera, turacyagenda n'uburibwe bikemera, turacyaharugwa mu bafise kanseri bikemera, turacyari ku rutonde rw'abagiye guhwera kubera imyaka tumaranye kanseri, turacyafise amabere arimo kanseri, turacyafise ibitigu birimo kanseri, turacyafise imishishito yuzuye aside gastrite. Turacyarugwa mu ngomba bikemera, ariko itika iki gicaniro cyacu nikimvuge, iki gicaniro cyacu nigikore, iki gicaniro cyacu nigitera amarangamutima yacu gutwenga, iki gicaniro cyacu nikituzanira abacu banyatswe, abacu batwawe n'urumogi, abacu batwawe n'ubusambanyi, abacu batwawe n'akabareko, abacu batwawe n'ubwibone, abacu batwawe n'ibisokuru byabateye kuroga, abacu batwawe n'ibisokuru byabateje amashari, abacu batwawe n'ibisokuru byabateye kuraguza, abacu batwawe n'ibisokuru byabateje ibiheko. Ntitwamenye impamvu baguma basaba impuzu z'amabarama, ntitwamenye impamvu baguma basaba ngo amakofero ngo imitaka, ntitwari tuzi ko ibatera isefu. Abacu batwawe n'abamaze gucanganikirwa bagahanura muri indi zina atari izina ry'Uwiteka Imana se umwami wacu Yesu Kristo. Imana rurema, Imana ivuga, Imana igenda, Imana ikora, Imana ibohora, Imana itabara, Imana iteturura, Imana ihindura amateka. Ubusambanyi bwaradodoye turita, abasambanyi badusaga inimero turazitanga, abasambanyi badutumiye mu bukwe twicarana nabo, twibohoje nabo, ariko kandi nabo turababohoje kuko n'abacu. Abarozi barajya turicarana, turasangira, turagira sante. Abarozi barajya turaganira, turasesangura muri amarangamutima, turavuga ngo aricyo twakorana bikemera. Twarahurudutse tugirira ikigongo, iki gicaniro none, iki gicaniro none, iki gicaniro none. Tuvumuke ku bwacu, tubohoke ku bwacu, duteturugwe ku bwacu.
duhimbagwe ku bwacu. Papa, twahisemo kubaho nk'abaciriritse ariko turakomeye ku bwacu. Uko Kristo Yesu yamanutse, Pawulo yaramvuze inshuro 7 yamanutse. Urwandiko yandikiye guhambira Abakorasi yarabyanditse, Pawulo yarabipfutse. Nyaguhora ku ngoma, nyaguhora ku ngoma, mwami w'abantu, mubyeyi urukundo kigongo, kibasumba, kibirengeye. Iki gicaniro nitukiva kutaduhezagiye, iki gicaniro nitukiva kudashiza akabuto mu nda zacu, iki gicaniro nitukiva kutaduhinduriye amazina, iki gicaniro nitukiva ko utatubwiye ijambo. Wewe nyene ijambo, wewe jambo rizima, wewe gahimbare kacu, wewe mutananirwa, wewe mweranda w'Isirayeli, wewe nyene ijuru n'isi, wewe muremyi w'ibyo dushaka, wewe muremyi w'ibyiza, wewe nyene inzahabu, wewe nyene ifeza. Igicaniro nitukiva ko tukiriko turabundabunda. Uwiteka tubera umwungere, turagire mu canya c'ubwatsi butotaye, turagirishe yango ni yawe y'ubutungane, yafimbo yiroreshe ku basi bacu. Niko Zaburi ya 23 Dawudi yivuze amazina avuga. Tubabarase n'amavuta asa n'ay'inzahabu, twuzuze umutima wawe mweranda, twuzuze ububasha bwawe, twahagurutse ntitucicaye. Waratubwiye ngo nimuhaguruke, ukwezi kwa 11 nuko guhaguruka. Nyaguhora ku ngoma, tugusigaje mu minsi 8 yonyene. Ubwo buhigwe butuzanire amata yarabuvuze mu kigabane ca 5. Haleluya. Kubabarira turababarira, kugira imbabazi bandi tubazibagirira, abaducumuye ko turababarira, abatwanse turakomeza tukabakunda, abatwibye turabasabira ngo bahinduke, abatubeshye turabasabira ngo akanwa kabo gahinduke. Kuko tuzi ko turinze nk'imbone y'ijisho ryawe, kuko tuzi ko wamaze kudusezeranya ko turi umuco w'isi, turi umunyu w'isi. Turabambere ni turabanyuma, turabatsinzi ni turabagutsindwa, turi imitwe ni turi imiritsi, turabakubyara ni turabakugumba, turabakubaka ni turabagusenyura, turabaguhesagira ni turabakuvuma, turabanyamugisha ni turabanyamivumo. Ibisokuru bibi, ibicaniro byose nibivugira mu ndasago baduciye turabyasa, nibivugira mu minaniro y'amazina twiswe turabyasa. Turi ba Kasya Love, turi ba Shelova, twarabihawe turabyakira. Nta mpamvu yo guhorana iminaniro. Uwiteka wumve gusenga kwacu, Uwiteka ubone gupfukama kwacu. Gira impuhwe kandi ugira imbabazi uduhezagire, gira impuhwe kandi uduhe imbabazi ubone ko tutirengagije mu byo watubwiye. Ntabwo twakuryaryanije, nitwimanye ishikanwa ry'aboro, nitwimanye isuhuzo y'abagwayi, nitwimanye isuhuzo y'abafunze, nitwaze gushyira ubutunzi bwacu mu nzu y'ububiko bwawe. Nyaguhora ku ngoma, iki gicaniro nigikora, haragaze ko gikora, natwe haragaze ko tuvuga, haragaze ko tuhagara ku musozi wa Siyoni, kuko umusozi wa Sinayi twawukuye ku itegeko ryawe. Haragaze kutwambura umwambaro w'ikiganda, haragaze kudutandukanya n'amazina mabi, bakarya myenda turabyanze, bacangira turabyanze, bangumba turabyanze, bambaragwa turabyanze, babasambanye turabyanze, bambura kimazi turabyanze. Turabana b'umutegetsi, dukwiye kwitwa amazina atangaza ubwoko bwose bwo ngaha kuri iyi si. Turabana b'ubwami bw'ijuru, turi basamuragwa b'ibyiza byawe, n'ubitwimura bifise, n'uduhora ibyaha by'abasokuru, twishize ku gicaniro, turashaka kubabera. Uwiteka tubabarire, Uwiteka duhe umugisha,
Uwiteka tuwumugwiza, garagaza kuri Imana itunganye mu byivuga. Waravuze Dawudi arabyandika ngo nkoraniritse ubwoko bwanjye. Duhuje umutima turi ku mpande zine z'isi. Niwemere ko inzoya ziguma ziwera ziba ibitambo, niwemere ko ugwaruka umara uwera. Twaramaze gusobanukirwa ko mu muryango iyo hari imborerwa rimwe kabiri gatatu, ukwezi kwa mbere kugahera borerwa, ukwa kabiri akarya umushahara uko nyene, ukwa gatatu akarya umushahara uko nyene, ngo hari igicaniro kiba cyamaze kubakwa ku buzima bwiwe. Twe twabisobanukiwe tuje kubisambuza, ngo hari amaraso aseseka y'intungane, ngo icyo gihugu kiba kimaze kugira umuvumo, kiba kimaze kugira amajyo ahamagara. Turaje kubyanga nk'abarundi n'abarundikazi bisobanukiwe. Turashaka kuba abanyamugisha, turashaka kuba abamunezero, turashaka kuba abamahoro, turashaka kuba ababyishimo, turashaka kuramba, turashaka kuroranirwa, turashaka kubyara, turashaka guheka, turashaka guhigwa, turashaka gutunga, turashaka gutunganirwa. Ibyo ni byiza byose bitangwa nawe. Biduhere mu nzozi, biduhe tubibone, biduhe iki gicaniro cyacu nikikubere podium. Umanukana ibitangaza byawe, kanatsindura Imana y'ibitangaza. Nitukurabira mu byo dushoboye, tukurabira mu byatunaniye, kugira ngo ibidashobokeye abana babana imbere yawe bishoboke. Erega niho twaririmbye ngo uri Imana y'u Burundi, ngo nako dufise two gushimira, ngo ko kubona turiho ngo tubikesha wewe, ngo kandi n'imigisha yose dufise tuyikesha wewe. Mukamba nk'uko dufise igihugu cy'amata n'ubuki, tugire basamura kwa bibyiza byawe bitangaje rwose. Uhembura abashonje, yeza abohora ababoshe, akiza indwara z'ubwoko bwose. Makanyika igisuzugura ku bana bawe, makanya ubugwayi bukomoka ku bisokuru bibi. Uru ruherekerane rw'amadayabete, uru ruherekerane rw'amahiperetansiyo, uru ruhererekane izigwara ngo ni amaprostate, iyi mitsi y'abana bawe, ubutsinganyi bwishije mu bana bawe, ubusambanyi bw'inapfu, kugusobaho baryamye kuko baza guhamagarwa n'imyuka mibi, ikabereka ko bari gusobaho bamye bakinira, ikabereka ko bari gusobana umwishamba. Ndabyashe mw'amajini mutera ubwoko bw'Imana mu ijoro. Uyu munsi amaraso ya Kristo abaturira, uyu munsi ibitambo byanyu byangwe. Uwabatumye ndamwica, ndamuniga, ndamurandura, ndamukerera. Ndembesheje amaraso ya Kristo ahari ibitambo byiwe, ahari ibiheko byiwe, ahari intaro ziwe, ahari ibikoko byiwe, ahari inyamaswa yegeranije, ahari impuzu z'abana b'abantu, ahari imibiri, ahari amaraso, ahari amayezi, ahari ibyatsi, ahari ibiti, ahari imizi y'ibiti, ahari amazi yo mu nzuzi runaka, ahari amaga atandukanye. Mu izina rya Yesu Kristo ndabombarda, ndaniga, ndacinyiza, ndaboha, ndica, ndakerera. Ijambo ry'Imana ni inkota y'ubugi bubiri, ibihari ndabiturira, ibitahari ndabizinga, ndabiterera mu nyanja y'amakuba. Genda mw'abadayimoni, mwamaze ubwoko bw'Imana, nawe sifura, nawe kivura muri uyu muryango, nawe kivura. Ndabyase, ndiguturira, ndikuniga, ndikurandura, ndikubiba amahoro ya Kristo, ndikubira ububyaro bwa Kristo, ndikubohora imigongo, ndikubohora ibirenge, ndikubohoza ibiganza, ndikubohoza uruhanga. Mw'abakobwa arongogwa, mw'abakobwa ashingigwa, managaze mu buhanuzi bwa Yeremiya 29, Uwiteka yarabasanze abwira ngo mukiri Babyloni, ngo shingira abahungu banyu, ngo shingira abakobwa banyu. Ndasa akavuyo, ndasa agahinda, ndasa umubabaro, ndasa agacinyizo, ndasa ibisuzuguriro, ndase mw'amadayimoni muzana inyatsi, twisiwe bakaryamyenda, atari uko dufise icyo twasabiye amadeni. Mw'izina rya Yesu Kristo ndarandura ubugome bwose bw'isi, ndarandura
uburozi kuri uyu musozi, ndamuranduranye n'ibyiwe, ndamwomoye, inziguye gutora n'abana b'Imana, ndamwanse, ndamwankirije, n'agatwenge, n'akabyare, n'agaheke, n'agakundwe, n'agaterura umwuzukuru, n'akabona umwuzukuruza, n'agatamba igitambo ngo ceme, ndakwankiriza ndagukura kuri uyu musozi, ndakwankiriza ndagukura muri abakobwa bubaha Imana, ndakwankiriza ndagukura ku bazanye igitambo cyabo kuri iki gicaniro cy'umukama, wari warabariye, wari warabahenze, wari warabaroze, wari warabashizemo imyuka yawe, wabahendesheje ubutunzi bwabo, wabwira ngo baguriye amagi. Uyu munsi ndakumenera ko umunuko nukugaragare ko nawe uzongera guhengeka ibirenga aje kuraguza iwawe. Uyu munsi ntiwemegwe, uyu munsi ntiwemegwe. Sobuja Rusiferi ndabazingana, sobuja Rusiferi ndabazingana, sobuja Shetani ndabazingana. Mwamwijima mwe, mwamukorane mwe, mwabambuzi mwe, mwabicenyi mwe, mwabangushi mwe, mw'izina rya Yesu Kristo ubwoko bw'Imana nibubohoke. Inda nikoroka ndabarahiye, nikoro kuribwa cyangwa ure kunywa passport cyangwa ureke nikoroka, nikoroka ikiganza cya Kristo nikize mu gitereko cyawe kiyigonye. Kitambo cyacu kiri hejuru cy'icyawe Rusiferi. Uwiteka himbagwa, rema amahoro, rema ibyiza, rema ibyizigiro. Ndamubutsa ntapfa, yagize impanuka koko mbwa ntapfa. Ndibyokunda ibisayi ibicaniro byose ndasenya, Bayali ndayisenyera, Asheri ndayisenyera, Dagoni ndayisenyera. Uyu munsi ndavunagura ibigirwamana byose, ndabicamwe ibipande bidaharuritse, ngo Dagoni gwaciwemo ibipande 4, amaboko ukwayo, amaguru ukwayo, umutumbu ukwayo, umutwe ukwayo. Uyu munsi Uwiteka saba umugisha ko turabana bawe, akiba igicaniro cy'ubwoko bwawe. Tabara abana bacu babateje akavuyo, ntibakunda ishure n'umukano na gatoya, bazi kubaragura ibifaransa, bazi kubaragura ibyongereza. Ntitwamenye ko babahoye. Uyu munsi turabagarukana mu ruhongore, umunsi turagarukana mu ruhongore, bataba igitambo ngo babe ibigugu. Turabyasa ngo n'abakobwa bacu turabagarutse, kandi tugarurira ubutunzi bwacu. Urakoze kutugaruriye amagara meza, urakoze kutugaruriye urubyaro, urakoze kutugaruriye abakunzi, urakoze kutugaruriye amahoro mu ngo, urakoze kuzanye umugisha mu buzima bwacu. Urakoze. Singekereza ko abagabo 3 bari barugariwe imbibe zo kujya kurondera ubuzima. Ntimuzojyanye Uwiteka agiye kubakurira inzitizi zose mu buzima. Ntabwo ngekereza ko abakobwa 8 mugiye gushingirwa, ingo zanyu urukristo ziye guhaba zimurika, pani ingo z'i Babyloni. Hoya zaronderewe i Babyloni, mukazubaka izubakirwa ku musozi Siyoni. Ikigandaro mugikugweko, ntukamaramare, ntugateterwe. Umurima wabibiye genda wimbure. Bibiliya irambwira mu gitabo cy'Itanguriro ngo Isaka araheza yimbura incuro zirenze 100, ngo yimbura gusumbya abatware b'Ubufilisiti. Ngo maze baramusanga ku musozi Gibeya, baramusanga ku musozi Shibeya. Gibeya tukugwe ko mu izina rya Yesu Kristo, n'umusozi waguwe ko Sawuli. Mani dutera iteka. Yesu komeza ukore. Genda mu bitaro bitandukanye, bohora bihaye mu fagitire, bohora. Yesu kuri uwo muvumo, Yesu iyo mikoshi irandura. Marayika w'ibitangaza kora ubwoko bwawe turakurindiriye. Uburiri bwari mwamanyanga, uburiri bwari mwamahane, ntibukatsemwe umucamanza. Uwabyawe n'umugore wese agumana amanyanga ye, nibuzemwe umucamanza w'icuru. Bakobwa beza, aho mupfukamye Uwiteka abahe mwaramutse kandi abahagurutse. Basore beza, aho mutegeye amatwi Uwiteka abagira intwari ku rugamba rw'ubuzima bwanyu, barinde gutetegura isuzuguro ry'ubwoko bwose mu bikogweko. Ngaka karyo keza, nguyu umwanya mwiza, heza gigwa abanyaguheza gigwa, vyara muhege, rya muhage, ambara mubegwe. Ngumukama azoduhagarika ku musozi Siyoni ko izahanuye.
ngo atubagire ibibyibushye tuwe n'umuvinyu ukasuye inywa muhage uzura mutima mweranda gira ingabirano uzuza inshingano hembuka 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 hembuka. Urakoze nyagora ku ngoma. Duhe ubutware bwa mutima wa mweranda butwarire muri twebwe, dukugwe ku biteterwe by'ubwoko bwose, duhabwe umugisha n'umugwiza. Urakoze ku ngwara zitandukanye uri gukiza ubuzima bwacu. Urakoze ku maha yari yarazibye ugiye kuzibura. Urakoze ku maha intesite yavuze ko bazobaga bakayakata none ugiye kuyaringaniza. Urakoze kuri izi prostate ziri ku bagabo batatu ugiye gukura. Urakoze kuri abo bagore batandukanye ugiye guha urubyaro, cyane cyane ku buryo bw'umwihariko uyu mugore asiguwe kunda amaze imyaka 3 n'amezi 4 asaba urubyaro. Hari n'undi mu Kristo amaze amezi 9 yubatse, nta kimaze arashyira ku gicaniro ciwe, nagenda ashira ikimaze ku gicaniro c'inava, agira isezeranira umukama agiye kumuha urubyaro. Umwaka uzorangirana n'isama ryawe n'umukristo w'umukenyeza bwiwe gutwara ikimaze ku gicaniro cy'Uwiteka, nagenda hasengera, nagenda yubakira mu isi y'umwuka, ashire ikimaze ku gicaniro cy'umukama, asezeranira umukama ko atazongera kumuryaryanya. Uwiteka mukure kw'ibyonyi byose nawe bikomoka hose. Ndagushimiye ku bantu 4 uriye fagitire z'ibitaro na 2 uguriye imiti kandi nzobavura bakire burundu. Ntabwo izoba y'ububabare, izoba yo kubavura kubera ijambo ry'ubuhanuzi izoba yateweko. Ndagushimiye cyane nyagora ku ngoma ku bana bahugiye kurosa ubuzi kandi bagiye gukora bakorera amadevize. Nta muhigo bagize ariko nibasamuragwa ntibigeze babimenya kubera ibicaniro byabo. None ko bagize amahigo yo kumva ijambo ry'Imana, ubabanje igitangaza kugira ngo bageze urabe ko bazokubaha, ubone ko bahuza n'ibyo basezeraniye isi itararemwa, ndetse bakiri no mu makigo y'ababyeyi babibarutse. Ndagushimiye ko Kristo azogushingira intahe, yarafise ibibyimba 4 mu nda yiwe, ntambuga itazojako. Azogenda kwa muganga bazosanga wamukijije, kandi bizomubera intandaro y'amahigo atandukanye yari yaratakaje, amagara meza, kandi bizomutandukanya n'inyatsi kuko yahorana umubabaro, ingabire ziwe zitari bwaje ahabona. Ndagushimiye kuri uyu mugabo ariko arasohoza umutima kubera amadeni yahishije umugore wiwe, ugiye kubishira ahabona, kandi nibwo buryo bwiza bwo kumukura kw'ico gisuzugura ideni rikari wagatuza mu muryango. Ndagushimiye cyane kuri uyu mukobwa yari amaze kubengwa 2 kubera umwuka umuherekeza w'amadeni afise ari mw'ibanga, agiye guhura n'umusorozo yamurihira kandi akamugira nyina w'ibibondo bwiwe. Ndagushimiye ko umuntu afise inkabye ku kuboko kuko bafu, ugiye kumukiza kuko bayibaze yote yahwera. Yes. Urakoze ku Kristo ariko arasenga akenyera urufata inda n'umugongo kubera ubugwayi agendana kandi bushira kumushira mu bumuga. Ambura icyo gisentire, cyambura icyo kenyeye, haguruka. Uwiteka guteye iteka
kandi araguteturuye, aragukuye kw'ibimwaro. Ugiye guhigwa ndetse ugiye no kubandanya unagura ibijyanye n'urugo Imana yakugeneye. Ndagushimiye ku byo dukoreye Nyaguhora ku ngoma. Ongera ukore, ongera ukore, ongera ukore, ongera ubohore. Ndagushimiye ko wemeye igicaniro cyacu. Ndagushimiye ko wesheje umugisha amazamu yose twabayeko. Ndagushimiye ko udufashe gusozera neza uyu munsi wa gatandatu igenekerezo rya 22 ukwezi kwa 11 2025. Komeza udutereke dore kubyara tugaheka, tubohoreye umukuri ku ijambo ryawe, duhe umwete. Ari umukristo afise agahinda kubera igitungwa cyose yoroye gice gipfa, arakuwe kw'icyo gisuzuguriro, nagende yorore kandi abyaze umusaruro ubworozi bwiwe. Ari umuhungu afise ikibengero ku buryo amaze kubengwa n'abakobwa 3, kandi umwe muri bo yamubenze adafise uwundi amurongora. N'umuvumo wari umuriko, nagende yongera amuganirize, amubere umukenyezi nawe amubere umushinga nawe. Imana ibahezagize urubyaro. Ndakuni naje Mukama kuri abana babohotse ku busambanyi. Ari umwana w'umuhungu yaratanguye kugira manifestation y'ingwara ishingiye ku bugene yikinisha, agiye kubohoka kandi nazokenera uwundi muti. N'Imana izomuvurira ibimba by'irondoka, imukure ko igicuri cyamutuma azungurirwa, imukure ko n'umuka wo kwibagira, kuko yabiterwa n'imivumo yuko yaramaze imyaka myinshi kubera mu buto bwiwe yisambanya. Ndagushimiye cyane kuri uyu mugabo agiye gusezera ku buryo bw'umugaragaro, umuhabara bagendana. Yari yarababaje umuryango wiwe, arababaza urubyaro rwiwe, none urugo rwongeye kugira ubutunzi. Ari abakristo 2 basabye amakredi, mwagomba kwiyungunganya, inzitizi zose muzikuweko. Genda mwongere mwibutse dosiye zanyu, muhagwe kandi Uwiteka azobishiramo ukuboko. Ntimuzokehanirwa mu kwishyura iyo myenda yanyu ya banki. Abakristo mwashize ibyanyu ku masoko, byari byarajuenze, byari byaragogewe. Nimukengurukira Imana, mutere haleluya, muvuge amina. Uwiteka kuyinzitizi mu byanyu. Ndagushimiye kuri uyu mukobwa yari yebuye rwose, yari afise ishetani ziraza kumusambanya. Niyo yategerera mu nzira abahungu baza kumuresha, ikabarara ku mugo nibaha amakuru, bakibona mu ndota aryana, bakibona mu ndota asambana. None uramubohoye kandi ugiye kumuhuza n'amahirwe yiwe. Urakoze, urakoze papa, urakoze mukunzi mwiza, urakoze nyene ijuru n'isi, urakoze gahimbare kacu. Komeza ukore, komeza uhembure, komeza utabare, komeza ugire ibitangaza nk'uko wakiriye abagore, abagabo, abahungu n'abakobwa batandukanye bari bariyakiriye ngo kuborerwa si icyaha, kandi babona ko byabateje ubukene n'ibisuzuguriro. None ugiye kubabohora ubakiza inyota. Ngushimiye kuri uwo munyeshuri ukijije umwuka wo gutirisha, agiye kwiga kandi azomenya, kandi azoronka diplome itagira umuvumo, ndetse azoba umugisha kuri benshi. Ngushimiye ku Burundi wemereye amahoro. Ngushimiye ku Barundi wemereye umugisha. Ngushimiye ku Barundikazi ufotoreye igikundiro.
amaraso ya Kristo nadushire ku ikimenyetso cy'ubudahangarwa. Ingabirano za mutima mwenda zikorere muri twebwe. Iri joro ritubere ijoro ry'igitangaza. Twishe Goliyati yaduteza igisuzuguriro, twitandukanije n'umwuka w'ubwoba. Kandi ndagushimiye cyane ku bantu batahora basinzira batakije itara, none ugiye kubakuramo ubwoba kuko yari shetani bakoza isoni. Urakoze ku bagabo n'abagore bongeye gusubiza hamwe. Urakoze kuri uyu mugore yari afise agahinda mu mutima, wamanye wibwe yabitse mutima we batabwira umugabo wiwe, none agiye kugira amahirwe yuko bija mu ngiro, aheze yunga ikindi gicaniro cyo kuganira ko n'umugabo we batamanyanga afise. Urakoze mwami wanje, urakoze mukiza wanje, urakoze gahimbare kanje. Urakoze kuri uyu mugore bari bararogeye mu kiriri, yabona uruguma rwe ruguma rwanga, none agiye kugira amagara meza, agiye kunezerwa, agiye gutabarwa, agiye guhimbagwa, kandi agiye kubohoka. Ndagushimiye, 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 ndagushimiye. Duhezagire, tubohore, duteturure, dutere iteka, duhe umugisha n'umugwiza. Ufungura aba bana babafunzwe ku bw'akarengane no ku bw'ubukunzi bw'inda bw'aba bakoresheje. Uzobukoze papa, uzobukoze mutware mwiza, uzobukoze murengezi, uzobukoze murenganuzi. Ndaguhaye icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo, umwami umukiza n'umucunguzi w'ubuzima bwacu. Niho twakiriye ibyiza byose kandi turazitiriye mu kuri, mu rukundo, mu bumwe, mu bushobozi no mu budahangarwa bw'ubutatu bw'andi Imana imwe rudende, kuko ni mwebwe mugaba byose, ni mwenye n'inganji n'ubuni nazo no mu myaka yose. Amen, amen, amen. Haleluya. Imana iduhezagire kandi mushishikire gukira, gukizwa no gutabarwa. Amina.